Hello, tutan kan sonding mi cho group 2 kha asie Verbform group 2 kha kan sonding mi kha asie group 1 kha kan hnulaya kan chon chang mi asi cha khan anga ri lo mi si achun YouTube khan kan chia mi a umme so achun rak len rak ngai kho se rak chon kho se ti mi kha hi kan bun som kan du mi se YouTube a kol nai har de asi achun chin history and culture researcher ti khan rak search lo cha rak tial lo kha khan ye hlan leo pungte Laica kan laf pungte chuang lai chin ti mi te ai suai mi kha salai I chu amu nai har de osia chun YouTube a khan chin history and culture knowledge ti mi a khan follow rak to velo Facebook page asi kha khan follow na rak to lai ye chu YouTube kan che mi video link te chu ma khan kan rak che chi lang mang lai cha kha zong khan follow rak to e share zong midang ne an kho ve na kha ding cha an chon kho ve na kha ding cha khan share zong rak to kho se YouTube a khan tam big video ka chia cha khan YouTube tu a khan subscribe rak to ve la kha khan pung man ten an mu kho zong za ve la ti mi khai ka han am speak a som kan du mi se pakhat nak group 1 kan chon chang mi a khan tlompa reviews kan zau review kan zau thana sia chon vap cho achang atua ti chim tu bifang te ben tu pol na kan chon mi sia hlain group 1 vap form lai vap 10 ninga hen group 1 a hen form 1 la form 2 na ve I kan palane CACC kan palane tha ten chau ang kan chua piak mi asie I tha tak mi se lai mi a kan bau chan mi kan pale film nak lai zong en thiam nak lai zong cha lai in se alam kipin kan bau chan mi kan palane ang kan chua piak mi cha asi cha hi cha he chon nak zonga atha tak mi kai ma pum pak zong kai chap tak mi asi I kai ma pum pak zong lai chatial ka thiam lo tuk cha hi chon nak te he ka le la research ka tua em dang shom dinga khan he kan video clip te ya chon ti dinga krak to na kha se I group 1 a hen form 1 a PTK form 2 a H in adong mi kha ka an si ka kan chon chia mi kha tampi group 1 kha tampi kan chim chang cha khan sao na kan kan chim ti le lawe ta chun nak jong he ka hen kan bun pek mi na pol khan YouTube tu khan rak zau than ve te lo hi chon nak he no war phun sia chon subscribe rak to ve te lo ye tu tan kan chon ding mi tu kha ran na kan kal lai ye tu tan kan chon ding mi chu group 2 kha si group 2 a hen of form 1 la form 2 in ang kan then piak mi than chu form 1 in ang kan then piak mi chu de si kan ti sia chon vap kan ti mi vap form achang tua ti mi bifang a fian tu vap ti mi bifang vowel o in adong ni chu vowel o in adong mi pau kha form 1 an se ta chun naka azo te bantuk machan a keu te bantuk form 2 a chon PTKH in adong mi kha form 2 an se chu atoi nang kan bun I mat tha dinga chon group 2 va form tuning form 1 a chon vowel o in adong mi ase form 2 a chon PTKH in adong mi si ti kha kan thil nung chunga kani jinken dinga khana be pi ngai mi se I ka hen form 1 la form 2 vun 10 ning kha I ka hen avun fyang chin mi kha si I ka zona hen a 10 nak te table te kha ka vun soi nai angkan soi piak mi angkan tua piak chia mi kha si kan vun zau tin ha sia chon form 1 a chon zo ase ka zo te ban tu kha form 2 a chon zot fa kan ti mi kha form 2 se zot ti mi kha fa zong kha form 2 ase khau zai ruang kan ti se chon form 2 kan ti mi cho PTKH in adong mi kha form 2 an se group 2 a chon form 1 group 2 form 1 a chon vowel o na dong mi se vowel kan ti mi cho A E I O U chon W te ban tu po kha W A E I O U kha an se chu bifang chafang in adong mi pau kha form 1 an si PTKH in adong mi kha form 2 ase ka han ta chuna kam bun tial mi khan afyang chin ne zot kan ti mi cho form 1 a chun zo kha se form 2 tu khan zot kha se chun tlak kan ti mi zong kha drop ti mi zong kha form 1 chun tla ase form 2 tlak ase
chon cho kan ti mi thil ka cho te ban tuk jong kha form 2 chon chok ti kha se chon ral an I dau te ban tuk dau kha form 2 chon dau ti kha sia chon keu jong kha keu form 2 chon keu kha se chon anai ti mi anai jong kha form 2 chon nei ase I kha khat chim du big mi cho group 2 kan form 1 la form 2 na kan ten piak e chu form 1 a chon vowel in adong mi popo ko form 1 and se form 2 a chon ptkh in adong mi kha form 2 and se ika hen transitive verb ti mi transitive bitlang ti mi kha sorry intransitive bitlang ti mi kha intransitive ti mi kha zai de city mi jong kha tuan deu kan chim chang mi kan chon chia mi khan kan rak chim chang mi tampi umme rak ngai than te lo intransitive bitlang a chon form 1 kan zau sia chun kan uite azo te zo hika zo ti mi zon kha form 1 ne so du mi kha se zo chon form 2 ne so du mi cho hika zon a hen kan hu lai azot khan adam chang zot ti mi zo la zot ti mi zon a khan form 1 la form 2 an kan then piak mi kha ka hen intransitive bitlang ti mi khan am vun kan fian piak chi mi kha se chun hika zon hen transitive bitlang ti mi a hen form 1 kan zau asia chon ni hin cho fachang na wa cho ta nga mo cho ti mi chok ti mi cho kha form 1 asia form 2 a chon kaman deu lo e nang ma ne ta na chok kau ti kha chok ti mi cho la chok ti mi kha form 1 la form 2 ne ka han chim du mi kha asia ni chu lai cha kal ninga e ka hen kan pa asmi Kenneth Van Beek ni khan avun kan tu piak mi ase I acha ok chu he si ngai mi zong nan khomen ngai lo mi zong nan khomen I kan cha atha ta tak mi lai cha chon nak ase upa cha I hi lai cha kan tial nak a hen aba pi tuk mi abitlang a font la attending zong kha hi ka zon hen tam pi cha khan ina chon wedding a chon aba pi tak tak mi kha ase I chu cha chon lai cha na thiam kho velo ka thiam kho velo asia chon lai mi kan sina ka hen ningjak ngai se chu cha chon kan thiam kho ve nak ading cha chon hi lai cha chon he her bak mi si cha khan rak chong ve shim ti kha tha jang jong pek kan du mi ase I lai cha na chon naka lai cha tial tampi ne chaprum shim lai I social media Facebook tu bentuk social media cha kan tial na khan kan lai cha tial kha how jo po I check usalo typing mistake ti mi kan pa sual mi cha lai nain chu kan thiam lo mi shim spelling mistake song kha me e zaikin tilai akopla attending zong kan thiam lo mi khatam pi kai ma thokan chu cha chun he lai cha bi tak ten chon ding zong khan he ka hen dok nak bi ka bun for fial than kadu mi kha asia ya nu video tu kan tong than te na lai e khafial khan kan chon nak sari sa la bye bye